See hooaeg olen ma päris väheste rallidel osalenud, kõigest kolmel rallil, aga Saaremaa oli kindlasti ralli, kui ma tahtsin tulla hooaja lõpus. Just sellepärast, et see loodus, see melu, mis siin on ja need katsed, et see on midagi sellist, ma arvan, mida on päris keeruline mujalt leida. Nii et siin kohal peaks tänama tööriistu marketit, IKH-d ja tehnokonsultit. Suht keeruline ralli oli. Esimesel päeval saime päris palju tolmuses sõita ja tänane hommik oli ka päris keeruline, et aeglased autod jäid meile ette ja kaotust oli väga palju, aga õnneks ralli korraldajad tulid meile natuke vastu ja võtsid mingi aja meil maha, nii et lõpptulemus tuli natuke parem. Ralli viimased katsed olid minu mõelest kõige keerulisemad, väga libe oli ja päris ohtlik oli, nii et me võtsime eesmärk siis, et ralli lõpetada, tulime rahulikult lõpuni kinda peale. Päris sellist hoogu kätte ei saanudki, nagu oleks tahtnud, aga see ei olnud eesmärk näidata kiirust, vaid pigem üle pika aja tulla sõita üks äge ralli kaasa ja nautida seda melu. Ja ma arvan, et missioon sai täidetud. Tore oli jälle 2015 hooaja lõpuks käsi enam vähem soojaks saada. Aga järgmine aasta hakkame juba korralikult kuumalda, ainult.